Tata mandibulise kuwe nakubaphulaphuli bakho abaphulaphuli besizwe abaphulaphuli be40 FM. Ndiyabulisa kakhulu ngokuzithoba okukhulu ndithi ukwanda kwaliwa ngumthakathi kubulisa umando ndendonde limpungela zikaXhosa usiqwenga nasenqunqumbana ngathi ngumthamendlela umanga ngam ndigaqile umpondo zenyathi ziyazamazamisa ukuba ziqwele ukodlula kodwa hayi impundu zencanda ndizincamile indoda ziyazi ukubithanda amachinitshini. Yes, oh yandingena ngumsasazi kanene sendifuna usasaza ngoku ndilibele uba ndim obiziweyo. Tata ndimamele kuwe thetha. Tshuni ndizilibele. Ya okay, ndiyafuna ke ukuba namhlanje njengoba ilusuku lwamanina ndifuna ke sincokole ngawo amanina ngokubaluleka kwawo apha ekuhlaleni nalapha kwiculture yethu singabantu abantsundu. Ingaba amanina mandikubuze ngqo lo mbuzo abaluleke kangakanani apha kwisintu ekuhlaleni? No, undibuza umbuzo onzima. Yazi make phambi kuba ndikuphendule ne make ndikote into yakathethwa nguZola 7 and ndiyafuna ukuthi laa nto wayithethayo uZola 7 inoba yenza into yokokuba abantu abathile baphele bengamthandi esithi umuntu obalulekileyo ayingomntu ombona eTVini. Umuntu obalulekileyo kuwe ngulaa tata ngulaa mama usestratweni sakho, ngulaa tata ngulaa mama uselalini yakho, lo wenza izinto ozibona ngamehlo zikunika impembelelo eyiyo yokokuba urhalela ukufana naye. Ndabe ndiyaqala ukuwava ndiyawagqibelisa amazwi antetho injalo kuZola 7. Zangaphinde abe khona omnye umuntu endimva ewathetha. Ndithanda ke ngoku into abaluba ndizidibanise ezi zinto uba uyaziqaphela kumbuzo wakho owubuzileyo uthe ekuhlaleni. Yes. Ekuhlaleni babe abantwana bethu bona bengazijongi izinto ezenzeka ekuhlaleni, bengabajongi oomama abayimpembelelo ekuhlaleni. La mama uthungayo, la mama uzawufundisa abantu ukuthunga, la mama uzawufundisa abantwana ukuthunga, akabonwa ngongathi ngumuntu ongumama onento ayenzayo. Oyena baza kumbona ingathi ngoyena unguye ngulu act eTVini kanti uyayi-acta laa nto ayenzayo. Umntana ke ngoku arhalela ufana nala mama ambone act eTVini. Kukho umama apha esitratweni, la mama uvela athi kuye, hayi mntanam sokuyenza into ethile iza kukuchana kulaa ndawo. Uyabona ke tata, mna ngoku sendifuna ukuba liyilo kuba igalelo lomama silithatha ngokwepolitiki kweli xesha sikulo. Nabani na ongumama obenegalelo politically simbone ngathi nguyo yena udlale inxaxheba engaphezulu kuneyabanye. Akukho ngxaki apho kuba kaloku ukuzilizwe lukhululeke besibadinga omama abano-influencer isizwe politically. Kodwa sinomama abona bangabaqulunqi benhlalontle ekuhlaleni. Aba mama bafana noomama bethu, oomama bethu bebekwazi into yokokuba bamanyane bengoomama belali, ootata besemigodini, bavana oomama into yokokuba asuzungalimi kuba amadoda ethu engekho. Andazi uyandiva na? Asuzukungalimi kuba amadoda wethu engekho. Ayizukungapheleli imfuyo, ayizukungazali imfuyo kuba amadoda ethu engekho esemgodini. Uze kude kubekho negama elithi oomama bakudala ababethandaza kumimigodi. Ibanjwa nje kulaa ndawo ethi ababethandaza kumimigodi. Ayenziwa inabe into yokokuba bebede bowabamba ngokwabo amakhuba
bebambe lo tata bethu bengekho tata bethu bezemigodini, baqinisekisa into yokokuba imfuyo iyaphelela. Ingaba ke ngoku abo mama babenjalo basekhona namhlanje, aba bakwaziyo ukuma baqinisekisa into yokokuba nokokuba kwenzeka ntoni kwimpilo zootata, kodwa makungabikho nto engenzekiyo ebekumele biyenzeka kweli khaya. Ngokwenkcubeko yethu ke tata, izinto zibambeka kanye kuloo ndawo, into yokokuba makungabikho nto engenzekiyo ebekumele ukuba iyenzeka ngenxa yokokuba utata ekweso simo akuso. Andazi uba ndizahamba nawe na. hamba kakuhle. Okay, now ke ngoku yazi ndifuna ukwenzela imizekelo emibini ngomama endike ndibave endithanda ukubamamela kakhulu kwiradio. Ngelishwa akekho umuntu ongumama ngokwakwinkcubeko yethu endinokwazi ukuthi unika impembelelo endenza mna ndihluthe kwaba mama ndike ndibamamele kwiradio. Kodwa khawumamele imfundiso zikamama kama-Asi, ndiyayazi andinalungelo loyibiza iradio. Khawumamele imfundiso zikamama kama-Asi xa eqoqosha ulutsha, xa ede abizwe ayonika inkuthazo kulutsha, be-ithi sizayibiza ngento yokokuba yinkolo yobuKrestu. Mna umntu ungahoyanga into yoba umntu kweyiphi inkolo, kuba ndikholelwa ekubeni uba inkolo uyazikhethela uba mawube kweyiphi, kodwa ubuwena awuzikhetheli. Andikhange ndizikhethele uba nguDaluxolo, andizikhethelanga ukuba nguHoho, andizikhethelanga ukuba ngugxarha uvambane uMahlahla, kodwa ndingazikhethela ukuba ndifuna uba kweyiphi inkolo. Andaba ndiyavana nawe na. Na uthatha umama kama-Asi, uthathe umfundisi uKweqana, ujonge amandla abanawo xa bethandazela iingxaki ezenzeka esizweni. Ubadibanise noomama bokuqala bee-80s aba bethandazela ukuba ubomi bethu mabube yile nto thina siyiyo namhlanje. Apho ndiya khona ke tata, ndiya kwindawo ethi oomama bethu babenganeli nje kukusiqeqesha ngokuthi bathathe iswazi athi uza kukubetha tata, bebesiqeqesha ngandlela zonke kangangento yokokuba bade basifake nasekubeni uba masifunde ukuthandaza, bade basithandazele nabo. Umama wakho athandazele impumelelo yakho, umama wakho athandazele ukuba izinto zakho mazihambe ngendlela. Uyabona ke, ukuba besikwazi ukuzidibanisa ezi zinto zimbini tata, sithathe inkcubeko siyibeke ngapha, sithathe inkolo nokokuba sathi mhlawumbi ziinkolo ezahlukahlukeneyo sizibeke ngapha, sidibanise zonke ezi zinto, besinokwakha ikamva eliqaqambileyo lesizwe, lisakhiwa ngoomama abamanyene ngokuthanda isizwe, abamanyene ngokuthanda abantwana babo, abamanyene ngokuthanda amadoda wabo, abamanyene ngokwakha imizi yabo. Ukuba besiyibambe apho tata, ngesisithi ngoku xa sinesuku olufana nolu sisithi lusuku loomama, ngekuthetha uba ngoku siyakwazi ukubabala nokokuba bade bafike ku-100. Umzekelo, umntu ebezawungena esithi elalini yam ndiphuma nomama ubani kuba nguye owenza u1 2 3 4, angene nomnye sithi kweyakhe ilali uphuma nomama ubani owenza u3 4 5 6 7. Ingxaki esikuyo tata ke ngoku isekubeni into yokokuba sikwingxaki apho sineenkolo ezahlukahlukeneyo, awumama bethu bajongana ngokokwahlukahlukana kwenkolo, abajongani ngokokuthanda ubuzwe. Kuphinde kubekho nepolitiki ke ngoku efika yenze ingxaki yokokuba kuqaqambe kakhulu abamama bakwipolitiki ngaphezu kwabamama baqinisekisa into yokokuba umntana uvuka esikolweni.
umntana xa ephuma esikolweni uhlamba izitya. Thina ke sikhula ngexesha lento yokokuba umama ebengapheleli ekubeni ba abe ngumama wakho tata. Udadobawo ngumama wakho. Umama wasebumelanweni ngumama wakho ngokwenkcubeko yethu. Umakhulu osekhaya khulu kwisiduko sakho, umakhulu olapha esitratweni, umakhulu oselalini ebekwazi ukukuthuma. Uthi ngokuya esikolweni ugqitha kulo mzi, lo mzi awuzalani nawo, lo mama ufuna usengelwa. Xa ugqitha ekucela into yoba ndicela undisengele apha mntanam, ubusenga laa nkomo, wawugqiba usenga laa nkomo uthathe ubhawuka wakho uleqe esikolweni. Laa mama akusikelele. Yabona ke oomama bakudala, ukuba uthe uThixo akugcine mntanam, ebekugcina tata. Wow. Ukuba oomama bakudala uthe uThixo akugcine mntanam, ebekugcina. Kuba thina besikhuliswe ekubeni into yokokuba isiqalo sobomi sikumntu ongumama, isiphelo sobomi sikumntu ongumama. Jonga laa nto into yokokuba lo mntana uzalwa ngumntu ongumama, lo mntana uziswe ngumntu ongumama emhlabeni. Amasiko weli khaya uwancancebeleni lalo mama, andazi uyandiva na. Amasiko akho kwenu uwancancebeleni likamama wakho kuba impilo yakho yokuqala iza ngebele likamama wakho. Yiyeke ke ngoku le yamanxasele kunapkenisa. Uzawuthi ke ngoku xa sowuphako 14 years athi ke amakhumsha uyafikisa, ibe kukhona uqalayo ugquma ngoku uzibona uba uyinkwenkwe. Andazi uyandiva na. Kodwa xa ujonga le minyaka ingaka, la 14 years, lo mama enyuke esehla nawe ekwakhela into yokokuba yiba le nkwenkwe uzibona uyiyo namhlanje. Kanti kwangaxeshanye senza loo nto, kodwa xa ubhubha utata wakho aphinde abulaleke lo mama ezilela utata wakho, uyakubona ukubaluleka komntu ongumama tata. Injalo tata. Ngenxa yexesha bawuhoho sinomzuzu omnye nje kuphela. Ndifuna ke ngoku uphose ilizwi phaa kumntu olinina ekhayeni, umzuzu omnye kuphela. Endikucelayo mna tata into yokokuba bekunga amanyange angasinika oomama abafana noomama bethu bokuqala, kuba oomama bethu bokuqala bebengenanto ethi yeyiphi inkolo umntu amele ukuba kuyo ukuze abe nesimilo esisiso. Koko bebedibana bengoomama belali baqiniseke into yokokuba indlela yokuziphatha kwamantombazana iyindlela eyiyo. Otata, indlela yokuziphatha kwamakhwenkwe iyindlela eyiyo. Xa sinokubuyela kulaa nkcubeko yokuqinisekisa into yoba asijongani ngokwenkolo, asijongani ngokwepolitiki, sijongana ngokokuba singabantu. Omhlawumbi nezi ngxaki zingaka zabantwana bathi bebancinci bayothwala utywala ezimokolweni bejayiva bezinokwehla, kuba ubuza kuba nentloni zoba xa umama enokundibona, xa umama wasesitratweni, xa umama waselalini enondibona ndingumntana oyintombazana ndithwele utywala, angathini? Thina sikhule xa ndivala ke sinalaa nto ithi angathini umama xa enokundibona ndinje. Uba singabuyela kuloo nkcubeko tata yoba soyika abazali bethu noomama bethu bangaklasani ngokokuba bakweziphi inkolo, koko ifocus yabo ibe sekubeni ba umntana oyintombazana makakhule lazi igalelo lomntana oyintombazana ekuhlaleni, nokokuba ukweyiphi inkolo, nokokuba ukweyiphi ipolitiki, kodwa igalelo lomntana oyintombazana lithini. Ukuba singayibamba apho singakha ikamva loomama abanokufana noomama bethu bange-80s. Camakutata. Enkosi bawo, masibulele bawuhoho ngobe kanti ke uthathe ixesha oba nathi namhlanje nangamso. Ndiyabulela kakhulu tata wam. Camakho.